Dikon nos a bin ku e idea aki? Un sa ku nos a tende tur ora bai empresa chikí ta ardu di bo ekonomia. Empresa chikí ta loke bo mester pa bo kompania, pa bo pais por avansá. Empresa chikí ta duna muchu mas tantu trabou. I semper tin un kampaña, tin un produkto ban pusha ekonomia, ban wak insentivo. Pero hopi bia ku nos ta papia di empresa chikitu, nos ta menshoná un palabra i hopi hende no sa ta ken ta e personanan tras di dje. Ok, nos kier a wak kon nos por bai muchu mas profundo ku e konsepto di empresa chikí. Kiko ta buta e hende move na Kòrsou? Kiko ta atraé e kliente? Kiko ta loke ta hasi ku un empresa chikitu por ta eksitoso? Anto e pregunta tabata kon nos ta hasiel? Kon nos ta hasié? I no tin niun manera pa hasié dor di permití e empresario chikitu mes ta esun ku ta hasi esei. Anto por lo tanto esei tabata e motivashon. Durante pensa nos a yega na idea dado nos ban kuminsá ku un grupo di empresario ku bon no ta mi so a skohe nan manera Ray ta menshoná pero huntu ku e grupo di hendenan nos a skohe un kantidat di empresario anto nos a bisa laga nos ban focus riba esnan. Great empresario ta nos, empresario chikito ta nos. I mi ta mi kier a pidi un aplauso grandi pa e inisiativa di Korpodeco, e manera elokuente ku señor Chasron a duna e mensahe. Hopi hopi great, en bèrdat e wesi lomba di nos ekonomia ta e empresa chikitu i ki mas great pa duna e empresa chikitu e kara, un kara a traves di social media, a traves di billboards. Un inisiativa sumamente great i mi ta kere awor ki ta asta un kompetensia pa pa si bo no ta riba ainda konta si bo por subi riba. Pero bo a komprende kada tantu tantu tempu tin mas empresario chikitu ta subi i e ta bira un orguyo pa bo ta parti di e billboard, pa bo ta parti di e social media di Korpodeko. Akinan mi kier a felisita. Tur e entrepreneursnan, e empresanan chikitu i mediano, sigui ku e bon trabounan. Kòrsou mester di lokual bosan ta trese, esei ta positivismo, energia, pero tambe keriensia den Kòrsou, su merkado, su posibilidatnan i atraves di esaki mi tin sigur si nos kontinuá tiki tiki pero sigur, Nos ta bolto e curva di e contraccion economico den un curva di crecemento economico. Nos ta conta cu bosnan aporte den esey, nos ta conta cu bosnan creatividad den esey, nos ta conta cu bosnan contribucion den esey. Djaquinanan, masha masha danki, sigui cu e bon trabao, Corpodeco ta bien y great cu nos por tin bon noticia pa cu empresa chikito y nos empresarionan. Masha masha danki.